Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnoré salam ar dile dua. Aziya óilde 25 Agost. Hás gorí onorár muúntu aziya kessú hotá hoói no fari, aijja 25 Agostor din hísabe onorár muúntu hás gorí kessú hotá hoóibolla. Alhamdulillah, cúkuriya, Allah pakor beca beci cúkuriya gorír. Hás gorí fura Rohingya zati zedún asó, onorá ze zeddúror mazé asó, eddúror mazé ei 25 Agost añárar din ibáre adai goijjó buli añára acá gorír. Hás gorí ore ziín niki Bangladecóttu añárar maa boinain, baf báiyain, añárar uggúa gura boin giyé de bidiyó mazé tuáñra dekí faijjó ki gorí ore neille de, héndilla añárar boin aró toiyar goríbolla Allah taala beggúnoré toufik nosib gorouk. Añárar boin híbaré beca beci cúkuriya gorír, dilor bútottu dua. Bangladecór kemor uggúa student añárar boin sina kúli diyóre nizor bisaroré tulí diyé de duniyar muúntu, yiánor mazé boin híbaré añár torfóttu beci beci congratulation, beca beci cúkuriya. My dear sister, I so happy. Tóile báiyain, kessú hotá onoráre hoibolla aiccí de, kiyólla hoidé gile Rohingya zati óurot fori giyé de, iínoré kessú hotá buzáiyum. Ar dusra baror mazé añárar Malaysiar zimmadar, añárar murubbi, beggúne ibáre murubbi mane, añárar Rohingya zatiye, Mister Zafar Ahmod bin Abdul Goni, merhumor zimmadar. Onorá beggúnore sinó, goto BDP yar age yó tuille. Te ehón uggúa BDP tuli añár hañsé foóñsaiye, hás gorí onoráre fúnaibolla. Tóile añí olfo gorí hotá hoiyúm, beci no hoiyúm. Tóile añárar Mastor Zafar Ahmod bin Abdul Goni ibáye kessú, añárar motto kessú tokorir loiyóre onorár muúntu házir óiye, hás gorí onorá fura koum zati cúndor gorí fúniba buli acá gorír. Añí beci no hoiyúm, barir mazé olfo goríyóre hotá hoiyúm. Tóile hás goríyóre hotá eçé beci zoma ói giyé zibá, añí héntu ek páranik hotá hoiyúm diya. Hás gorí ibá beci, añárar din ibáre beci beci báiyaindóttu ibáre mone rakón sa. Ar dusra lomboror mazé ziyán beci zoruriya hotá asé, yían next BDP mazé añí hotá tulí dórium live or mazé. Tóile ehón eçé murubbi hotá hoibo hísabe BDP beci lamba ói zaibo de, yían olla buli ore, añí de asé hotá bari gorí ore fúrai diba laiyum. Tóile tañí ki hoitó sádde iín onorá fúni faribá. Hás gorí ehón Bangladecór mazé añí nam no loir báiyain, añáre report zenilla diyé héndilla hoiddé abas iín onoráre di no farir. Hás gorí Bangladecór mazé ziín niki midiya báiyain ókkol asó ar Mahbubul Alom Minar bái, onoré yó etala gorí didde, one añár BDP fúno, só, hámica. Onoré yó icára gorí didde, beci ekkán perecanir hóbor. Tóile beci perecanir hóbor kiyén hoitó gile, aijja nai no, 25 Agostor din hísabe aijja añárar sad day hísabe, yián ekkán perecanir hóbor onoráre zanai dibolla sair. Arkanor bútore hodún hóbor asé, iín hotá hoilé lamba ói zaibo hísabe, añí de asé for next live or mazé hoi aiccúm. Tóile ehón de asé añí kessú hotá onoráre buzái di. Tóile ehón Bangladecóttu manúic ziín Borma Arkanor Mondhúttu Mog bagile military loi maramari di manúic bili bili gorí félai de, héntu manúic kessú Bangladecór mazé faraiyé. Duk mehénnot gorí zeéngorí fara foré héngorí faraiyé. Ar kessú dhiyar mazé né hoçé hoçé manúic ókkol óli héndilla táki hoódde fúnir, hone ki Bangladecór dhahaite loi zar né niki Rohingya dhahaite loi zar, ere dola goijjé, iín añí kessú no zanir. Te hóbor hoiyé, héndilla hoiyé, kintu añí nam fáçiyóre no hoir. Kiyólla nam fáçi hoi farir? Honíkkar hone dhor lagedde no. Nizor gaar hodún ar motto hóraf zuban loiyóre hotá hoiyé, ar motto añárattú yó zuban hóraf ói zaibo de, tolla añí nam no hoiddé. Hotá ki buzí faijjó né? Tóile manúic añálla barir mazé fúrai félai, olfo gorí hoiyúm de hotá. Manúic iínoré ar motto Bangladecór kúle fargara, héntu fargara iyóre átai utai loiyóre de asé, ar motto manúic iín dola gorí BTR ziín niki BTR Awami Ligor ziín niki supporter, Bangladecór báiyain asé, bade oinno fulic asé, híine de asé dóri tóri sur goríyore, tiañ foicá hári loiyóre, Ruáingar dhahañt hodúnore bóle gosái di. Ítara héntu zoilla dhiyar mazé kessú loiza, ar kessú de asé lal dhiyar mazé loizar. Ehón lal dhiyar de zoilla dhiyar mazé Ruáinga maa boinain asé, tuáñra ehón zodi Bangladecór Añár mile zodi lamiyóre zodi tuáñra héçe zodi sek goródde gile, ehón Rohingya femili ókkol, maa boinain, gura gara femili ókkol tuáñra héçe lof faiba. Yián bicí ferecanir hóbor báiyain. Tóile héçe ar maincóre ki gorér héen hoilé, oinno mikká héndilla ki goitté sar héen hoité gile, hóraf ham gorór hoódde héndilla kessú hotá uçí aiyér. Hotá buzí faijjó niya? Tóile hás goríyore onora ze báiyain de Bangladecór mazé Rohingyalla ham gorór, ham goríyore baade ei mamala yiánoré tuáñra sisai goríba buli ere acá gorír. Ar kessú bicí zoruri hotá asé, añí next video ma hoiyúm. Tóile hotá onoráre hoitó saidde, ehón Laldiyar mazé de, Suáñdiyar mazé, Zoilladiyar mazé de, Laldiyar mazé, ehón Rohingya femili héçe bon gorí raikké hoódde héndilla manúic kessú hotá fúna zar. Tuáñra ze báiyain de, hás gorí Mahbubul Alom Minar bái, one zodi Rohingyalla ham gorór hísafe, modot gorór hísafe, one faille zasé mamala yiánoré tulí dóriba buli ere acá gorír. Tóile eddúr óile añár hotá baçir mazé céc gorír, yián tó añárar murubbi Mastor Zahur Ahmod sábe kessú hotá hoibó, iín añí onoráre fúnaiyum, onorá añíyo onorár fúañti dagottu tákiyum, onorá yó fúniba, añíyo fúniyum, incállah. Tóile añí hotá lamba no gorí, hotáre zasé cúru gorí, incállah onorá fúni faribá. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Salam and peace, people around the world. I am Jafar Ahmad Abdul Ghani, the president of Myanmar Ethnic Rohingya Human Rights Organization in Malaysia, MEHROM, a human rights defender, a member of UDHR, Universal Declaration for Human Rights member. I would like to thank you for everyone. Today I am speak up on Rohingya Genocide Remembrance Day and Anniversary, 7/10. So I hope everyone listening and my voice is put your mind, your heart, and to see, open your eyes. They are President or Prime Minister. We, the people of Rohingya and people of Myanmar, request the Excellency Honorable President and Prime Minister together with United Nations member state and ASEAN leaders to stop the Rohingya genocide and atrocity in Myanmar without delay. This is what we urgently need. Well, the ASEAN Summit 2005 in Malaysia become ASEAN chairperson. We, the people of Rohingya and people of Myanmar, are continue facing genocide and human rights violation, people of Burma, and the people of Myanmar been killing, arrested, raped, and kidnapped, forced into the forced labor. Since the military coup in 1st February 2021, the military has continued its attack and all states, including Arakan State. The military also attacked also some division. So they are religion building and shop and the innocent property and burned down Myanmar military junta and including who are we behind supporter military. So we, they call the Honorable Prime Minister and President, please to take action the Myanmar military and Arakan Army, AA, for many years, which results in the killing of innocent Rohingya villagers. Excellency, the Honorable President and Prime Minister around the world, including your member state and all ASEAN leader, as long as Rohingya genocide cause, there will be no democracy in Myanmar. Therefore, we ask for your sincerely and earnest commitment to stop the Rohingya genocide and atrocity as the first step and realizing real democracy in Myanmar and the saving the life of people of Myanmar, including our Rohingya community in Arakan State. The road to democracy must start from in Myanmar. There is no democracy as long as Rohingya are not allowed restore citizen and the Rohingya were legitimately Myanmar citizenship before beginning stampede of their citizen in 1982. There are no democracy as long as the people are oppressed. Following the coup, more and more people of Myanmar flee the neighboring country. This will increase the case of human trafficking and both people tremendously. The military continue to spread the pressure and action from the United Nations and B2 country, the international community. Similarly, the Rohingya are now ongoing genocidal attack against our Rohingya community against the Myanmar military junta and Arakan Army AA. So, Dear Excellency Honorable President and Prime Minister, all UN member state and ASEAN leader, we are very worried that democracy, human rights will disappear in Myanmar. Democracy and human rights are the only hope the people of Myanmar. Therefore, there must be a strong political will to end the genocide and atrocity in Myanmar. As we have very little hope of a five-point consensus, we hope a new mechanism will be created to end suffering people of Myanmar. Dear Honorable Excellency President of Prime Minister, UN member state and all ASEAN leader, we thank you very much for your commitment and intervention to stop the Rohingya genocide and atrocity in Myanmar, including establishment of real democracy and human rights in Myanmar. We look forward to your actively intervention to end the genocide and atrocity in Myanmar, as well as upholding democracy and human rights. We look forward to your actively intervention to stop the Rohingya genocide and atrocity in Myanmar and pressure and action of Myanmar military junta and Arakan Army and save Myanmar people as well restore democracy and human rights in Myanmar. Dear Excellency, Honorable, the five B2 country leader, United States of America, United Kingdom, UK, France, and Russia and China. We send this message especially for you. Please, welcome to peacefully world. Your state, your B2 position, you doing benefit. We innocent people life continue second to second to lost our motherland. We request these five B2 country must engage durable solution to solve war, conflict, genocide, world come collectively, harmony and peacefully world. Now, thousand, thousand of people, innocent people, like to kill your position. May Allah no forgive you and your position you use, abuse your power and your dignity, your position and your country. When your country, one citizen to kill other enemy people, enemy person, you come in front wall, you take action these people. Today, we Rohingya are thousands are thousands. Since 1942, we are facing until 1962, slow burning genocide. 1962 until 2012, we are slow burning genocide facing. On 2012 until now, open genocide. This is reality. This is last stage genocide. Are you still silent? Are you still your eyes to close? Are you still your heart broken to denying justice and equal people around the world? I ask to you all for UN five veto country. But you are all innocent people, you are enemy. You do not enemy today. You must be solved what happening this world today. You have the power. May Allah, my God, provide you one good position. Become your five country world king. How your five country denying justice, delay injustice. But you denying justice, may Allah denying your own justice and your own power take back one day. Allah no forever, ever you, no forgive you. We are all human beings. You do not choose the color, you do not choose like to the religion, but your eyes must be all equal. All must be commitment to justice and war, conflict and genocide. Why Myanmar, Arakan State, few months now, ongoing genocidal attack, I do not read any single state to quote this crisis and ongoing Rohingya genocidal attack. Nobody condemn, nobody come to action plan with will political engage to state to state. I do not believe our UN member state, they are fully engaged and stop war and conflict genocide. But only your five veto country delaying peacefully this war and justice and equal dignity people around the world. How we are facing, how our mother and sister and our children to kill and Myanmar military junta and other rebel group in Arakan State. This position, this condition, this situation, your family, your children to kill, how you are react? Please, how you are feeling? Please listen in my voice and put your heart and your mindsets. Please to change your mindsets and provoke and Islamophobia, xenophobia, and harassment and threatening innocent people around the world. Your politics and your position you hold, But you kill innocent people. But your family, our place to come and facing same like me, what you feeling? What you react? This is my message. Please, 5B2 country, please open your heart button. Please open your eyes. Please your mindset to come and justice and equality, innocent people around the world to save people this world. We some minority group, including Rohingya, one ethnic Rohingya, we are indigenous ethnic in Arakan State, kingdom, Muslim kingdom of Arakan. Before come religion, we be there. When come religion activity, we accept as a Muslim, we are not wrong. We are not foreigner. This message I send to you, all of you. Please, anyone, our history, you are rebranding and readjust. Please listening to me. Your money, you take money, you change other people's dignity and history. You think you are facing peace in this world? I say no. So, another history. Palestinian people, Palestinian children, Palestinian innocent people, how they are wrong. You are killing Palestinian people, Palestinian innocent people, Palestinian innocent children, Palestinian innocent women. How we understand in this condition you are silent? You are supported the arms. These arms, they kill people innocent life. Including I quote and request 5B2 country, United States of America, United Kingdom, UK, and France government, and Russia, China, please stand up innocent life to save. Please, we are facing many decades. We Rohingya now are facing 82 years. Another 18 years, you all celebrate Rohingya genocide. This time, we are not here this world. Our Rohingya no there in Arakan State. Every Rohingya, you are provide opportunity to kill our Rohingya, innocent Rohingya. We have the right defend, but we want weak. We did not do nothing. We hope you want to do our side. You want to speak our side. Our speak is no value. We need your speak on behalf me and around the innocent people are facing, including Chinese Uyghur Muslim, Rohingya Muslim, Kashmir Muslim, Palestinian Muslim, Sudan Muslim, other also, Ukrainian people are continue are facing war and conflict and genocide. Please stop genocide, conflict and war now, today. You do not stop, may Allah send to you punishment. You and your country no have the same. You are not listening. You are not, your mindset no open. Thus you do not see what happening now world. Every resource to burn. Why do this become? Your position, your leadership, no like to see peace. Thus, may Allah send to you all every state, any state, their citizen to kill and violation and women sexually violation and harassment. That's why Allah sent to you this punishment to you. This is limit. This is very small. This is very small. Wait, come more. So until you do not have justice, you do not to peace this world. You think you are to face, you are to face your position, your privacy you have? I say no. You also no sleeping. But many public attention for you. Many majority public no like you. This all attention come your mentality depression. How you can peace? You do not like to peace other people. You do not think you are peace. This message I send to you. I hope they are all journalists and media. Please pick up, send this video message us to question this five video country. I do not follow United Nations and UN who are holder position, but they are try to best. But these five veto country hold this power. They are veto when the United Nations Security Council, UN Human Rights Council, they are do something to best their platform, their convention, but these five veto country put in the veto, but they are come to failure. But people say United Nations failure. I say also United Nations failure. But this is not reality. Reality, the five veto country are failure. Five veto country also killing innocent people around the world. So this is my message. Thank you for, I am very emotional to talking about we are suffering. Our suffer are enough. We are innocent. I have the right to speak. I am also member of UDHR. I am also member of Universal Declaration for Human Rights member. This human right universal, you are draft, you are established. Why you do not to enforce and exercise this convention? This your fall. This your failure. I say, thank you so much. They are, I ask apologize any I mistake talking about the, my emotional. Please forgive me. I try again. I best until I alive in this world. I continue speak up. I continue advocacy and war zone place and war place and genocide place, conflict place, I speak up. But nobody denying my rights. I as a human. But as a human have the right, dignity and right to speak, right to peacefully assembly, right to their dignity, right to defend their people. This is my message. Thank you so much. I hope I am, as a human rights defender, at risk. Thank you so much.